Ele soafa malo o Yesu Kirisa la tanto li faola, to e fata alofa e fo i le pa ia male malo se o tato antu pele sa moa o e olo o maua mai ia tato fasoa i le nei tu la le aso ma lo lava so i fua maua ma le lange ma ia e to e fata alofa to i mai na i tato au sina o tato tu nuu o lo faia peale ia faiva lo filima o le tatalo ma talo mo tātou o lo whenga i mga luenga, whatalo whatu fo i ainga Sailele, ia, o lo talfa auto i so o se tawha e fio nei la langi, a wā lawa lau ngaina, ma le folo whareina le upo le atua, ma lo langi ma lo so i fua, o mai o tau le nei, i le nei tūlao le aso, o lea ua uli nei Malaysia, i le aso tofi, ia, ua mai amai fo ini songa luenga ia leo malo mai o le tu wale onga ya mato tu wanga ya mato ia o lo faya pe mato to le ninga por mato camp mal mato au ona ta pen pinanga mato fa mo le masin fo ai malo lava le soifua ai o te fi fa'asoa tu i se tama imta upula o te mana o e fa'asoa tu ai o te mana o ia tau sila mtau fa'afonga le tama kilipila o te mana o e play atu ia ona tato fa'asoa i lea fa'ali mai stau finagalo tato fa'asoa ai le i fa'asoa atu tato kilipi lea ia like share ma subscribe kako channel ia na mata i lea o le tato fa'asoa ai sila mai mua mai tato kilipi lea ia sanga ko fa mai ka mai boleh kau fa mai le winga yo ka fape ele lo fa mai da faia e a voi o tanga te pipi o le lo le fai me abito ole aso to fa fonga mo so to finangalo i saunoanga ale sa avea ma palemia se tato tunu ia po le taitai fo'i o le tuangai le fionga ia tula e Sailele ma le ngoi o lo manino lava lona finangalo ia te au lava ia ma so langona na o te fia mo faftai ina ua fa'ailo mai finangalo le ale sunga ile ia Sailele tula e Sailele e pu a se e pu'ua ia se vaenga o lana saunoanga o mna o e tātou te whaasoa le nei aso. Ai, o si kama i kiripi pu'u lea, e lua ni vaenga pito sili o na tāua, ma o whaafetai ai le afionga le sunga i le nyatu le epa Sailele. Ona o lona manatu whaalia, o le mea mua, o le vaenga mua o lana saunoanga na whaapea ai. A fai o stangata e iai sana tō whāmata mai wa levanga kaungwha mawai. A fai o stangata e iai sana tō whāmata mai wa leva o ngā kau ngā wha mawai. O le vaenga ronga lua o lana taunoanga na whaapea mai ai. O winga ia o tangata whaapea wa le iloa wha mawai. Pe a fai o tangata pio ona le iloa lea fai lea miotonu. O winga i o kanaka whaapea o le iloa fia whaamawai, pe a fai o kanaka pio o le iloa fai lea miotonu. E lua vaenga, a fai stangata te lele tō wha, mata mai levan tawan whaamawai. Vaenga ronga lua, o winga ia e atangia mai ai kanaka pio. Wa le manga oe e whaamawai. O te whaftai i le afionga i le taitai e le tuangai. I lona finangalo folasia. Ai ua avea le saunoanga lea. O le a tatou toe fo ia i lava i tua mai le amatanga o ngase a malo sa whianga iai masi o tatou tunu. Ina ua maea le pā loka o le lua wheluatas. Mantua foi.
O le sunga ia Sailele sa avea ma lo tausi mea I vai taimina o ta pena I le whainga pālota. Peitai ina ua saul whai unga le whainga pālota lua whelua tasi na whailoa alo I ai le manuma lo ale ainga whatutua I le atua sa mo o tasi. O le alimentu. O le ale mea sa tato mai ta wina sa moa mai le fia masina sa ua I toso whapautolo ai aloi ia mea sa whianga iai mo tatou tangata. Lea ua tatou toe manatu, lea ua toe wo o maltaimi nei, lea koe ngana mai ia le fionga ia Sailele. Ka ngaka e eskofa, ke le eskofa, maka mai. O le mea mua koe e whai ako e so mga kungawa. O te whawhetai, le saunoanga lea a Sailele. O ka koiloa, ele o ia skanga ka mai, ele o ia skanga ka ke le eskofa, ai sea, ua makua I ka ko fiu ave ese maringo fua, wale fia ese. O la ua ia sina fia lele. Ua whaia inga, ua malolo. Ua malolo le whainga pāloka. Alea mea ngai ai, ngā makua I pei o ngā lako ainga. Ua makua I pei o ngā lako ainga. Le fialu ese. Ua le fialu ese mani ngā Lea la uka koe maa ngaku ngei ilang sanguanga lea. Tole o ia tangia mai ai. O lea ua ia koe saunoa mai e toe ngana mai lava. O ia I mea sa ia whaia. I mea sa whaia e ia lava ia. Toe whaangana ina mai. O le mea mo ia na ele alo sau whamtalanga. Leanga elengi mea whafaku ia elengi upu o kango e whaku mea ia mea kupu. O mea sa hawa aia maka o le afe ma afe o sa moa. Wale fia whamawai o le fia ese manu fo. Ang whapela o ia skaka e ke lelang ko whamaka mai ngawai kaim. E le ese mea la o ia iai ma whi ai nga I le kungu. E o mai I le kaimingei o lo o whai lava. O lo o whai lava. Tato wa ai e sa ole upu e alu aso sau aso e tuai ai whai mai. Le al meu tupu, le o tua ngana. Le o koe nganga mai ia kule epa I le mea sa ia whaia. Mea sa ia whaia. Ia le o koe sau ngoa mai. O winga I o ka ngaka pio pio. O winga I o ka ngaka pio pio. O longa winga. Nganga musu e alu ese manu foa. O nganga kei lole, e mea pia pio la e musu e diali. E musu e diali. Kako koe wa aina e maanga ia ua I o ki wa whakai I langa whiunga. I longa whingalo whaasoa mai. Lea ua kako koe maka umai ai mtau sila iai. Na whai e leo statu whaasoa wha ali stau whinangalo. O I sa tato wa ai leo tato tai tonu nei. I mea ia e iai le tu ainga tangata sa iai ia Sailele. Na minga renga musa ule se mangfoa. Onga e me pio pio. E me pio pio on fefe. E me pio pio sa musu e o atu ngisi kongu e su. E me pio pio onga ia ka kangu pea. Ia ta ilo ia stau finangano. Ai o lo ulava manatuna na awa o tu ainga sau noanga whapenei e sau I le fofonga o le sa avea mataitai o le atinu. O le sa avea mapalemia o le atinu. Ai sa musu e ese manufo. Sa makua I musua e ese manufo. O leo tato wa ai. Le ma leo tato tatonu ai. I le mafua anganga lenga musu e ese. Onga o mea pio pio. O leo uka koilo ai.
e fia e whaadianga whailonga. E fia te lele a fionga ia Sailele. E mita e maianga skorsipi ma na whailonga. Ai o leo o tatou siringia. Le tangata e iaisana tō wha. Tusa o leo tatou ilo nei, e se ake leo whailonga, e se me ka olaka mai. Nga o leo ka nganga mai ya, skaka ke lesko wha maka mai. O levang wha maa vai. E kusa le nei ya le mele kupu, le sa kupu ila fionga ya Sailele. Mal melo kupu nge ile minority leo. Kusa leo whaisawa, e le sko wha al minority le ma kwa mumuso e se fe fa ma vai mumuso e se ma mangfo e se a o nga ime pio e ime le o ma kwa I ko ke fiu e ko swing fa ma kalanga ka fai e afo e ka ko ke aloi o le mangingo sa nganga Sailele ka fa pia o le fi fa ma vai o nga ime pio wale ilo fa ila mi ko faftai I lona finangalo le ua esa mai ele fa pea o le fokaka koiloa o mea ia sa lau vivilu o le malo tatu atunu nganga muso ese o ngai mele e me pi ola la muso faati lea ua fa wai ulava ina toe faanga ngana ina ai esa ala tala le wai ulava ina toe faanga ngana ina ai a ole mea sa kupu sa tau mawhai tau tuwa I solo, tuwa ia ai mai, tuwa I le afionga, I le laau le male toa, mea uma pio ia, lea wata tanu loa whailoa mai saunanga Sailele. E tasi a tangata sa tuwa na la afionga I laau le male toa. Ao tau whaafofonga nei so se taimi lava e saunoa I la afionga I laau le male toa. E atangia I la saunanga. E relax anga ia ele ilo atu ele upopoli. Ai tatou whalongolongo ngai ai. Leala ua soangia le mea sa tupu mai ia Sailele. Ina ua umale paloka. Man mea lo kupu mai le minority le. Le minority le leo wale makua I mo muso ese. Asea o leo tatou whamaunia. E iai mea pio e mo muso le langa mai lunga. Ai aua tatou te pole. Aua ko ke pole fua. E iai kai me o laka mea kai me e whaali mai lunga. Mo ila kou ie le fia e whai mai le mea leo le peye e ke le ia fo. Ia whaasoa e masenga wako. Whaasoa e masenga wako. Pea ngofa e pule o kou fingalo. Ai ave ese lau vale. Pea o kengelo Henrietta le masanga ngale mafau mai o kele lopoi oe. Ai ma e fia kele oe ka ole upunga ia a faia ole meanga ke masange. Kakale so faia Henrietta. A fia meanga masangi oe malo ainga. Ia e fa malulu aku. Awole me kia ole toa telo ila tolo o te ila whaasoa. E matango fiel aminga lako finangalo. E le esa wa ia peo na ofa yatu. O lau finangalo la le esa wa ia tau ia. E pule lava oe meanga o ke le kai ngo no talia tuai. Ai e peia o le tangata le to tasilo mai tau atu. Wa o faya sile ma ufau ia famangalo le tu oe. Matangata le no ia John Revelation le manga o challenge mai au I lang post. Ia o te whamalulu atu. E whaingata ono o mana o challenge aku oe. Langa o ke lei lopo oe. O te lei lopo oe, le niu fōringa, e le whapeala e afoi. E te mana o challenge aku e kangaka o le whaali aku fōringa. Yes kangaka e le hengi fōringa. O te whamalulu o tila tōlo lango I malimatango fia o lato whaasoa. Ai lei ale, a whapea e te le fia I lau whaasoa. E whaingo fia lava. Awala vela whaasoa ma meang sa lailo lo tomalo ma fau. A lau whaasoa e vatua lava I la oia tau na o. Ma o whaasoa I o te vatua. O te le vatua in tala whatu.
o mea moni lava na tupu a whapea la tu tele fia ai. Ia, pule o tau pau ale mea o ese. O ese. A whapea whai whaali mai tau whina ngalo. O te whaftai la tau o lo whaali mai la tu whina ngalo ma te e mai i lau whaasoa. Ia, o te whaalolongia tele e le sau a la tau o lo o tau whai a challenge mai a uma mai upulau la vale. Ia, e pulu lava o tau. Ai, pule o tau tau whina ngalo. Ai, ka toi fo i mea ia tatu whaasoa la. Pei o mea na le o tatu toi wa ai a taimi nei. O mea sa iai tatu nunga e le whaadia. Le o tatu wa ai, o whaadia. Le o tatu lor mafu ainga, le mafu anga. Ngaringa musu stu ia res. Le o kako lor mafu anga. Le o mako i musu an minority o es. Esea? E me pi e pio. O musu e whailea mea tonu. Ia wa ai. O tuu le tula fono, au matua iso le pala e la tau vai, tula fono. E le whapela ni mea fatu ia tala ia svatu ai. O mea tutupu ma o mea no whamaunia. So e whamalulua tula ia la tau o lo te ia. O tau la fina ngano na. Pei o se mata, o mata upuna no mana e whaasoa tuai. Pe a tatou toi sila mwhaafonga le i saunoanga le fionga atile e pa. Mana ia te lena non fina ngalo. Ai sea, le anga leo tato i loa ai. Mea sa tupu, ma mea ia lo tupu taimi nei. O whainga pio pio, e mo musu e o ese, ona e mea pio pio la tau mana ta tanu i lano. E o ofo ilan minority lea. Minority lea fia mea malang vaenga. Makua i le fia o ese. Pār pākeki, le pāsia karar kupe. Ai aluko e whai le i le almaloe. E mainga i e wha ke teka. Towa ai tangata wa le mama e whai me valea au si silan malo le tinu. O le mea na o mea ngau ke aka i au wheksoli. Kua le whewhengi ka aka o le mea o ke whai aku wai. O le whai le muking kingi o la a o sila fofonga o le kungu. Ai sea, le wa whai loa mai saunganga kuile epa. E mo musu e whaani me pio pio. La ko me pio pio le whai. Ma i ngā whuika koi loa e le inko whai ngi ko inga kaka wapea. E le inka kaka mai. E kau mai la ko whai longa. A leo ka koi loa e le inko whai ngi kaka e le inka kaka mai. Ma ua le koi popole foi. Ia Samoa. Pau wale mea. Ia makua e pefe oki ai la ko me pio. I la ko mea lai whai. A ia aua ngai manga o e whaali mai me pio pio. Ia. Os whaaso pupuna e nei tū la. Ai e whaia i aitau whina ngalo pe sao lo manatu na au. Pe ai o tau whina ngalo ia e pule lava o tau le i tau whina ngalo pola pe tau te ioi pe le ai. O lo manatu leo atu ia o lea lava o tau koe whailoa mai ia. O koe whailoa mai ama fuanga e musu e kakangi i o esi. Ma ule koe whewhia e sori kula fongo. Kusa o makua ikia ia ele. O makua ikia ia se o le rule of law le masa inga pese mai. Au whaia la kou asea. Musu e whaadia me pio pio. O musu e whaadia la ko me pio pio yang whai. O musu e whaali mai ka ngakale ami o tonu. O mea pio pio le ngofongi malako. Pau na se whaasoa. O wai ailo tanto nunga tu mana i whaasoa tu ai le nei tu la le fiafi ai e whai la vai o taula tau whina ngalo a whaapea la vai e wheso tai ia lo manatu whatau waa leo mana atu masau noanga ia whai la vai o tau pai ele ni mea whawhau o mea o leo tatu waa ima mea ua lau i loa ile kongo a koa wa kupu, sa kupu mai o markaimingei o lai kupu fai to faso a fa pe foi ko ke ai ele te ena se sisa to finangalo ai ale fai mai o problema fauma lau vale ia ai le fai mai ne o problema fauma lau vale ia to ma fa le pe ke masangi nga upua ia nga asinga mai kama i Whamanatu atu, ai pule oi lau i lau whamasinonga, pule foi oi sau finangalo
e whaalia atu ai whaafitai le tau mai moa mai. Share atu ma subscribe ka ko channel, like. I have a bit to few comments. You're most welcome. Mai lau comments tātou te whaasoa. Iam tātou I loa fo I o lo te te ma e o lo lango I se manatu e vai ani au na. Ai ya wai e lo te tanunga o mea lo tupu whamaunia me tupu. Lo whamaunia me tupu e alai I saunanga lea tu le epa. Lei loas wale fie whamawai wale fie o ese. Ngai lei loas kofa. E lei loas yaka mai. Ya, male muso ese. Ana o me pi o lo la tau whai. Muso e whai la mea tonu. Ia pe os whaasoa tu nai nei tu la fiafi whaftai tele le mafuta mai whamanuia le atua. Po o whea lava stafo nei la langi o tau whafonga mai e. Ia whamanuia tele le atua e te o tau. Ia toi mau fo nisi manatu stele po tai au. Ia tatou whaasoa ele nisi o mata upu. E whaasoa I tātou tangata Samoa. Tangata Samoa, tātou e tātou ia tau, tātou tangata pālota, e whiriwhiria I to e ngā tai whapēnei. Ia wā pe kusale kau ke ngofo ia kungu ese. Ia e koa kele ka koa inga o lo ke lela ko sao I whainga pāloka, kau koa inga le kungu. Ia whaftai mo le whafonga mai alo whetele atu mo o tau whamanuia le atua. Mantua, like, share, subscribe. Alo whatele atu mai am solini, whalpenga manele nei Malaysia, Fa'asefua.